Okay, so for today, mag-i-install tayo ng Racing Boy lever. Ano bang version to? S3 lever. Tsaka Racing Monkey. Yan, parang big bike. Medyo worn out na yan. Palitan na natin yan. Shout out. Yan, PSRC. Yun, no? Okay ka lang? Guerrero. HD. Oh. Atok. Yeah, so this is the Racing Monkey. Meron na siyang freeing fan. And then, yan, nabaklas na yung side fairings magkabilaan. And then this one, yung papalitan natin. Yan. Ganda! Malaki. Maganda ba? Wash out. Yan, pinagutubo na. Tingnan mo naman ang comparison yan. Baligtad mo, bro. Yan. Laki. Lamang na lamang. There you go. Kailangan tabasan ng ano ba yan? Mudguard.